kainet kekureno Festus Maru. Kokwani kekure Kiminda location, lakini kokwetab Tebeson. Kemwae kongoi eng boisiet ne kokotestai eng koroni. Kiakomarikit orani, lakini konyokewatwech mheshimiwa. Kiwekchini kongoi kwa niaba nebo community. Akiro boisionik che kotestai eng county nebo Nandi komayach. Kelen ngot kotestai kuni, kekere eng kenyisiek chemi tai kele kebore kabisa. Boiboen akot koboiboen cheplagok, boiboen kapleketyo, kotam komi boisiek ak kijanaek. Kaimutik ne kocham ketinye haswa mising ko kimande tuguk chok. Ketinye minutik cheu chaik, ketinye kora minutik cheu bandek. Ko kocham ko challenge kabisa kimande eng kokwoni. Kekere kele ngoyotwech kuni, ko standard nemi koroni kenyisiek chemi tai komi barak kabisa.